лъандэрэ къокӏуэкӏ цӏыхур псэухукӏэ нэхъ мащӏэми жыг хилъхьэн, унэ иухуэн, сабий ипӏын хуей жаӏэурэ. Нэрыбгэ къэс езым и гъащӏэ иӏэжщи, псоми къагъанэ я дуней тетыкӏам и лъэужьыр. Ауэ псоми яхузэфӏэкӏкъым Тхьэм къыхуиутӏыпща лъагъуэр ягъэнэхуу кърикӏуэну. Апхуэдэ насып иӏащ жыпӏэмэ угъуэщэнкъым, Куэшхьэблэ Чэнджэщауэхэ я нысэу Къубинэдэс Хъупсырджэнхэ япхъуу дунейм тета бзылъхугъэ ӏущыр, псапащӏэр. Езым и цӏэр Аминатт, ауэ цӏыкӏуи ини абы зэреджэр Нофэт. А бзылъхугъэм къиухатэкъым еджапӏэ лъагэхэри щӏэныгъэшхуи иӏэтэкъым. Зэрыжаӏэу, дунейм къытехьат ар ӏуэху псоми хуэӏэрыхуэу, сабий гъэсэнми, цӏыху зэхущытыкӏэми хищӏыкӏыу. Нофэ, Чэнджэщауэхэ къащыхыхьам, унагъуэ исауэ зы къуэ иӏэт. И щхьэгъусэ къыхуэхъуати, къуэрэ пхъурэ ипӏт. Ар зэман хьэлъэт. Гъаблэмрэ узымрэ къелу, цӏыхухэм псэун щӏадза къудейти, зауэри къежьэри, Нофэ и щхьэгъусэм и къуэ закъуэр хэкӏуэдащ сабиищ къыщӏэнэри. Ахэми зыщӏагъэкъуащ, абы къыщымынэу Чэнджэщауэхэ я ӏыхьлыуэ сабий ибэу къэна куэди япӏыжащ Нофэрэ абырэ. Езыхэм бын зэдамыӏами, я унагъуэм сабий макъ къыщӏэмыӏукӏыу зы махуэ дэкӏакъым. Си анэр мазэ зытӏущ нэхъ мыхъуу и адэр яукӏа. Ар и адэм и къуэшым къищтэжри, си анэри си анэм и шыпхъури Мамлихъэрэ Цуцэрэ, Фатимэт и цӏэ и цӏапэр. Айтӏури къащтэжри, и анэри ядэщӏыгъуу зы унэм щӏэсхэу зэдапӏа сабиитӏри. Ар жиӏэт ди анэм, зы махуэ дагъэцӏыхуакъым. Дыкъамылъхуауэ, зы махуэ ибафэ къытрагъэуакъым, жиӏа. Быбэрэ Нофэрэ жиӏэу зэшыпхъуитӏым хуэдэу сабий ибэхэр зэдапӏахэ. Апхуэдизкӏэ бзылъхугъитӏыр моуэ зэкъуэту зэшыпхъум хуэдэу сабийхэм ятеубгъуауэ апхуэдэу щытти, детский сад Куэшхьэблэ колхоз организовать щащӏам щыгъуэ, Нофэ пшынауэу, Быбэ повару апхуэдэу детский садым сабийхэр ягъэса. Хуабжьу пшынэ фӏыуэ еуэу щыта. Пшынэр унагъуэ къыщихьам щыгъуэ, Лахъу тхьэмыщкӏэ, Дапӏэ тхьэмыщкӏэ Жэм бжыгъэ гуэрэ ищэри пшынэр къищэхуа Къэрэшейм я дей. Хуабжьу пшынауэ ӏэзэт. Хьэблэ сабийхэр къызэхуишэсхэт, ахэм цӏэ зырызкӏэ яджэт, Дахэкӏэ къызэджэт сэ, си шыпхъум Пагуэкӏэ еджэт, адрейхэми мис ахуэдэ цӏэ гъэфэрыщӏа дахэхэр яжриӏэт. Гушыӏэшхуи хэлът. А и гушыӏэхэр щыжиӏэкӏэ, цӏыхуитӏ иджысту е игу къыдэмыжу и нэжьгъыр зэхэукӏауэ къилъагъумэ, Нофэ къызэралъагъум хуэдэу ящыгъупщэжт я узри, хуабжьу цӏыху телъыджэу щыта. Ар жыпӏэмэ, куэд-куэд иджырикӏи зэмани пхурикъункъым. А къэгъэлъэгъуэныгъэхэр щызэдгъэпэщкӏэ, хэт хэту щытынумэ, Сэ сы-Нофэ, сэ сы-Истамбылэ, сэ ахуэдэхурэ дгуэшхэт. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, псори Нофэну хуейхэт. Сыту жыпӏэмэ, Нофэ щӏыхьыр иӏэт, пщӏэр иӏэт, акъылыфӏэт, цӏыху гу хуабэт. Зауэр къежьэщ аби, ди адэр зауэм ешэ, сэри сыкъалъхуа къудейт илъэс хъуауи. Еуэри, дыкъакӏуэурэ Дадэрэ нанэ я дежым куэдрэ сыкъакӏуэрэ, ауэрэ сыкъэнэжыпа. Апхуэдэ къабзэу дядэм и шыпхъум ипхъу Любэ жоуэ иджы Аргунхэ я нысэ псэу. Мыр цӏыху хъужынукъым, лӏэнущ щыжиӏэм щыгъуэ къимылъхуар абыкӏэ къаӏэрихщ аби. Дэнэ сыт щыӏэми абы ишэурэ Игъэхъужа нобэ къыздэсым псэу куэд игъэхъужа. Гын хуабжьу зэхилъхьэт. Елбыргъэнти, Хьэгъундыкъуейти, Зеикъуэти, Бодэщейти абы къакӏуэу абы имыгъэхъужа здэдэмыс щыӏэтэкъым. Куэдым я ӏэр пахыну къигъэна. Гуахъуэ хъути, япэм дэ иджыри хуэдэу медицинэр развитэкъым, яӏэтэкъым. Мобы гын ищӏт. Хуабжьу гыныфӏт. Цӏыху и ӏэр узу, и ӏэхъуамбэ шын хъуауэ гуэрэф къытекӏамэ, дэнэ къикӏми, хамэ къуажэ къикӏми мыбы и гугъу яцӏыхути. Зэрыщыту къакӏуэрэ гын плъыжь жэуэ-щэ, гын зэхилъхьэт фокӏи, мис а гыныр и ӏэм трилъхьэти, и ӏэр хъужт асыхьэту. Ботэщеймэ сцӏыхукъым или Кълышкъуажэмэ сцӏыхукъым къэзмыгъэпцӏэнуэ. Зы бзылъхугъэ къэкӏуауэ и ӏэр пахыну врачым щыкӏуэм къыжраӏауэ, мы фызыжьым и хъыбар щызэхахым къакӏуэри, гыным хуэдэ трилъхьэри, Пари и ӏэр къыщымыкӏыу шын итари, и ӏэри къигъэкъабзэри, и ӏэр хъужауэ щыта. Гын зэхилъхьэт. Гыныр дэри къытхуигъэнауэ зэхыдолъхьэ. Абы къэзан сабын, фо, джэдыкӏэ кугъуэ зэхилъхьэти, шын гуэрэф. Иджы апхуэдэу лъакъуэфӏэлъхьэр куэду щыӏэщи, сабийхэм апхуэдэу мысткъым. Подорожникым телъ трацӏалэти, къыттралъхьэти, вот, асыхьэту игъэхъужт. Гукъэкӏыжу куэд сиӏэ, ауэ нэхъ нобэр къыздэсам сщымыгъупщэу, чэнджэщ тэрэзхэр къуитыфу, цӏыху акъыл жану, тхьэмыщкӏэм декӏэ и гур пцӏанэу, сабиибэхэм ядэӏэпыкъуу. Си анэм и сабиигъуэм цӏыхур къулейсызу псэухэт. И нэхъ хуэныкъуэхэм сыт щыгъуикӏи е пальто, е зэгъалъэ, нэгъуэщӏ щыгъын цӏыкӏухэри хуагуэшу щыта. Зы махуэ гуэрым Нофэ къызэрыджиӏэжымкӏэ, Мамлихъэт и цӏэр, а си анэм и ныбжьэгъу бзылъхугъэ цӏыкӏури, Мамлихъэ гъыуэ еджапӏэм къикӏыжат, жи. Сыт ущӏэгумэщӏыр, Мамлихъэ, жери щеупщӏым, псоми ирата зыгуэрэ, сэ зыри къыслъысакъым, сэ къыслъысыжакъым, жери хуабжьу игу хэщӏу хъыджэбз цӏыкӏур къэкӏуэжа. Умыгумэщӏ, Мамлихъэ, сэ зыгуэрэ пхузэфӏэзгъэкӏын, жиӏэри Нофэр иужьрей махуэм и щхьэгъусэ Апӏэт и цӏэр, Апӏэр къигъэтэджри, бэзэрым игъакӏуэри, щэкӏ къригъэхьри, Нофэр жэщым мыгъуэлъыжу, жэщри махуэри зэпыдзауэ мо хъыджэбз цӏыкӏу ибэм и гур игъэфӏын щхьэкӏэ, игъэдэхэн щхьэкӏэ, а пальтор хуидри, щитӏагъэри и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм яхигъэхьауэ щыта. Зауэр къыщежьэм щыгъуэ колхозым я мэлхэр унагъуэхэм яхуагуэша. Абы цы къытрахыр артель хуэдэу организовать ящӏ. Ну, дэ иджы артель жыдоӏэ, ауэ цӏыху бжыгъэ къызэхуашэсри, махуэкӏэ губгъуэм лажьэмэ жэщкӏэ цызэрыхъэ ящӏурэ фронтым ар ирагъэхьу щыта. Ди анэм ар жиӏэжт. Ди анэр учителу лажьэти школым, къакӏуэри немыцэхэм ирагъэша. Немыцэбзэкӏэ егъаджэ жари, мэ, мыстхэр, книгэхэр нащти, учебникхэр, зэгъэцӏыхуи егъаджэ жари. Ар щыжаӏэм щыгъуэ ар яжриӏа. Хуейми сывукӏым, зэзгъэцӏыхуфынукъым икӏи сцӏыхукъым, щыжери зыри къыжрамыӏэу къаутӏыпщыжа. Абдей къилъэгъуа ди анэм мыстым зы класс гуэрэм мо Марухский перевалым здэзауэхэм дей плен дэ ди мыстхэр кърашэхри, пэш щӏыӏэ гуэрэм, ар январь месяц, пэш щӏыӏэ гуэрэм щӏадзауэ полым илъу мо тхьэмыщкӏэхэр плен яубыдахэр пцӏанэу ди анэм къилъэгъуа. Ар къилъагъури къэкӏуэжщ аби къажриӏа, мыра-мыра зыгуэрурэ яӏэщӏэгъэхьэн хуей жи. Зэрыратыфар сэ сцӏыху мыгъуэрэ щыгъын хуабэхэр яхьри, носкирэ мыст безрукавкэрэт в основном ящӏри, ахэр мо мыстхэм ӏэщӏагъэхьа. Сэ си анэшхуэр сэ сыцӏыкӏут слъэгъуакъым, ауэ Нофэ хуэдэ нэуэжь ди къуажэм дэсакъым жыпӏэмэ пцӏы бупсынукъым. Езыхэм хэти, конечно, езым ейр фӏэфӏыж мыст, ауэ тэнэкӏи уӏэбэми ар зыхуэмыгъэщӏа дунейм тетакъым. Нофэ мис а бжьыныхур щигъэтӏысри, Бжьынри щигъэтӏысри бжьыхьэрат. Арат Нофэ и хадэр уэсыр зэрытекӏыжу псори иту ар къыдгурыӏуэтэкъым. Си адэм сыт щыгъуи щапхъэу къытхуихьт. Мис мобы Ноф Аминат феплъ. Аминат зэрищӏым хуэдэу фыщӏ, жиӏэти, Аминат жиӏэр арат, Щашхым фымыхъуапсэ, щащӏэм фыхъуапсэ. Мис апхуэдэ псалъэ дахэхэр къыжьэдэкӏт. А хадэцӏыкӏищӏэхэр мис мыбы пщӏантӏэм дэс бзылъхугъэми, ари апхуэдэу игъэсауэ, дэри абы дыдэплъеяуэ икӏи лэжьыгъэ къэтщэхукъым. Алыхьым и шыкуркӏэ дэр-дэру ди помидор дгъэкӏми, къэбустэ дгъэкӏми, нащэ дгъэкӏми, дэ унагъуэм дэ ди ӏуэхур дэтщӏэжу апхуэдэу абы дыдэплъейуэрэ дигъэса. Ди Нофэ щыдимыӏэжар первый классым сыкӏуауэ. Ар ӏупщӏыбзу соцӏыхуж. И сурэтыр фызыжь цӏыкӏу дахэ дыдэ цӏыкӏуу щыта. ӏэлъэщӏышхуэр, лудан ӏэлъэщӏышхуэр телът постоянно. И сабийхэр пщӏантӏэм сыкъыдалъхухьа щхьэкӏэ мокӏэ дэдгуэшыжа. И арати, мы сабийхэр дыкъыщыкӏуэкӏэ, Раду дыкъригъэувэкӏти, и кӏэ жыпым иӏэбэти, кӏэнфет ӏэмыщӏэр кърихыу, Раду дыкъригъэувэкӏар зырызурэ къытхуигуэшхэт. Нанэмрэ дадэмрэ куэду мо цӏыху щабэху, цӏыху нэхуху, щыӏэ мо цӏыху нурыр къыщхьэщихыу. Апхуэдэу щытахэ. Ар ӏупщӏыбзу си нэгум щӏэтыжхэ, нобэ хуэдэу солъагъухэ. Дадэ жьакӏэ хужьыбзэр тетт, шляпэ хужьышхуэр щыгът постоянно. Баш цӏыкӏур кӏэщӏэгъэкъуауэ. Нанэм къигъэтӏыст мис мыбдежым палисадникышхуэ диӏэу щыта. Абдежым къигъэтӏысти, сабийхэр дримыгъэхьу дримыгъэзэрэнын щхьэкӏэ. Езыр ихьэмэ, цветокхэр къытхуипщӏт, къыдитт. Тутыныр къигъэкӏт, жыг зэмылӏэужьыгъуэ куэд яӏэт. Абы цветоку, абы удз хущхъуэ зыхэлъ удз куэд ӏей къигъэкӏт. Куэд ӏей иӏэт, ар соцӏыхужхэт. Абыхэм дыбгъэдагъэхьэтэкъым. Нысэхэм яхуэщэба, яхуэгуэуа сцӏыхукъым, ауэ сабийхэм куэду къытхуэщабэт, къытхуэгумащӏэу, къытхуэщабэу зыми и жагъуэ иригъэщӏынутэкъым. Сабийр ягъагъыу илъагъумэ, ар къыпхуидэнутэкъым. Си нысэгъу нэхъыжьми и къуэ цӏыкӏу къыщӏэжт унэми зы махуэ гуэрым и анэр нывэ цӏыкӏу кӏэлъидзри и лъэдакъэм техуа жиӏэр жиӏа гуэрэ щимыщӏэм. И нанэр щӏэжа. Хэт ар зыгъэгъар, сыт къэхъуар, нтӏэ къакӏуэ, жери. Езыри къэжа, апхуэдэу зыгуэр и жагъуэ щащӏкӏэ къажэт нанэм дей. Зоя си лъэдакъэм къеуэри, Зоя жаӏэт я мамэм. Си лъэдакъэм къеуэри лъы къригъэкӏати, гъуэгт, арати. Кӏэлындорым къытеувэри, гуоуэ щӏидза. А зинэкӏэ къалъхуа фи хъыджэбз цӏыкӏухэр фыукӏ, фэ а щӏалэ цӏыкӏум щхьэ фыкъыщыхьа. Накӏуэ советым, жери Зоя и ӏэблэр иубыдри, Зоями иджы сишапэу пӏэрэ жысӏэт, жиӏа куэбжэм нэс дишри, сытми къигъэзэжа хъуа. Апхуэдэу а къомыр жысӏэр сабийхэр фӏыуэ илъагъут. Хьэзрэӏил нэхъыфӏу илъагъу пари яхэтакъым. И къуэ зауэм хэкӏуэдам и къуэ нэхъыщӏэ сабийуэ езыхэм къащтэжри езы тӏум. Я нысэрими дэӏэпыкъуа, адрей тӏур щӏалитӏыр ипӏа, аби, аби, ари ядипӏа, ауэ мыр зыхилъхьэн дунейм тетакъым. Ар фӏыуэ школым еджэти и мыстхэр, и грамотэхэр блыным фӏилъхьэт. Абы рамкэ ищӏынури езырат зыщӏыр псори. Сэ нэхъыфӏу сыкъилъагъут. Сэ щхьэкӏэ кӏкӏун жиӏэти арат. Адыгэкӏэ мыпсалъэу тӏэ сытым къаша ди адэр сытри псори Зеикъуэ ису къаша. 67 года псэуа. Абы нэхъыбэ мыспщӏынур. Уэри зэгуэрым щӏэ мы симыщӏа, зэгуэрым къызэмыуа. И къуэ дыдэм хуэдэу къыпхущыту къыщӏэкӏынт, ара? Дэ и гупэ схэлът, ара. Сэ скъэтыну ӏэмал иӏэтэкъым. Мыстым тесынут, къекӏуэлӏэжыхукӏэ. Цӏыху кӏуапӏэу щыта унагъуэр. Урыс, адыгэ зэхэдз яӏэтэкъым. Ди благъэ жаӏэти, урыс куэд къакӏэлъыкӏуэт. Лёня, Лёня, тӏэ, соцӏыхуж Иноземцевэ щыщу, Лёня жэуэ зы лӏышхуэ къакӏуэти, езыр баян еуэт. А Нофэ езыр пшынауэшхуэу щытати, и пшынэжь мыгъуэр къетлъэфажьэти, Лёня и ужьым дитт. Зауэ нэужьым дыкъэхъуахэм игрушкэ щыӏакъым абы щыгъуэ. Нофэ ищӏа защӏэ дэ дызэрыджэгуар. Адыгэ фащэкӏэ хуэпауэ бзылъхугъэхэр, гуащэхэр, щӏалэхэри фащэкӏэ хуэпауэ пхъэм къыхищӏыкӏти ахэр ищӏти, щыгъынхэри яхуидыжти, щӏалэм я мысхэм хьэзырхэри илъу апхуэдэу. Я напэр щэкӏ хужькӏэ напэр ищӏти, ахэри моуэ хэдыкӏауэ, щӏалэм я мыстыр Я набдзэхэр нэхъ ӏуву, хъыджэбзхэм яйхэр нэхъ. Абы пшынэр, пшынэ пхъэ пшынэ цӏыкӏуитӏ хуищӏти, а игрушкэхэра дэ тлъэгъуар, дэ дызэрыджэгуар арат щыцӏыкӏум. Нофэ ищӏа хьэкъущыкъу зыдэт шкаф, ара дэ дыщыцӏыкӏум дэ тлъэгъуар. И амджхэри хэлъу, мыстхэри хэлъу апхуэдэу иджы ящӏ щыӏэ шкафхэм инагъкӏэ апхуэдизу, ауэ езым пхъэм къыхищӏыкӏт, къыхибзыкӏт, и бжэхэри фигурнэ ищӏыжт. ӏэнэ ищӏа куэд вообще ложки сыти куэд ищӏт. Тхьэрыкъуэ игъэхъуу жаӏэу зэхэсхаи, абы уӏущӏа уэри ар щищӏым. Сыкъыщыкӏуа илъэситӏым диӏа унэ цӏыкӏуи яӏэу щӏыбагъымкӏэ тхьэрыкъуэхэм я унэу щӏэтти, ахэр игъашхэу. Щӏалэ цӏыкӏухэр къелъэӏумэ яритхэт, ӏэджэми хьэблэ щӏалэ цӏыкӏу нэхъ жыжьи къикӏыу щарит хъут. Абы и тхьэрыкъуэхэм хуэдэ иджы щыӏэжкъым. Бэлэцабзэу, я пщэхэр бэлацэу, я лъакъуэхэр бэлэцабзэу, и ныкъуэр хужьу, и ныкъуэр фӏыцӏэу, и ныкъуэр къуэлэну, и ныкъуэр мору, коричневу, апхуэдэу хьэ тхьэрыкъуэ куэд. А и тхьэрыкъуэхэр садым дей щхьэхуэу тхьэрыкъуэщ иӏэти, абы дэ дыщӏыхьэну зыри тхуитт. Зыри щӏыхьэтэкъым езыр мыхъумэ, и зы закъуэр мыхъумэ. Абы тхьэрыкъуэ цӏыкӏухэр къыщрашкӏэ дыфӏэгъэщӏэгъуэну щхьэгъумбжэм дыӏутти, ахэм дыщӏыхьэну зэи зыри хуитакъым езыр мыхъумэ. Итӏанэ пщӏантӏэм къыдыхьэти, пщӏантӏэшхуэм. Езыр бзылъхугъэ ӏэпкълъэпкъ дахэ иӏэу апхуэдэу бзылъхугъэ дахэти, кӏэӏупхъуэ ӏулът сыт щыгъуи. Кӏэӏупхъуэм и декӏэ жыпышхуэ иӏэти, абы ху илът, ху, ху, ху плъыжь. Ар пщӏантӏэм къызэрыдыхьэм хуэдэу зы къэмынэ тхьэрыкъуэхэр и пщэми, и щхьэми, и ӏэхэми апхуэдэу къелъэтэхти, хурс жэуэ зыкърытрадзэти, и ӏитӏымкӏэ мыстыр кърихти, хухэр моуэ ищӏти, тхьэрыкъуэм яшхт, яшх, яшхти, лъэтэжт. Ахэр зы къэмынэ къытетӏысхьам яхурикъун яримыгъэшхыу зэи ӏукӏыжтэкъым. Апхуэдэу тхьэрыкъуэм хуабжьу пылъа. Нофэрэ и щхьэгъусэмрэ хуабжьу я кум фӏы мыхъумэ дэлъауэ сцӏыхужкъым, зэи зэхэсхакъым а и щхьэгъусэм и макъыр ину шэщӏауэ епсалъэу, хьэмэрэ и цӏэ дыдэмкӏэ еджэу, цӏэ гъэфэрыщӏат зэреджэр. Хъулей жиӏэнут, нэгъуэщӏ псалъэ дахэхэри жиӏэт. Итӏанэ а псалъэ жиӏэхукӏэ зыгуэрым зи гугъу ищӏу и цӏэр жиӏамэ, а цӏыкӏур пимыдзу псалъэ къиупсэлъынутэкъым. Мис апхуэдэу цӏыху гуакӏуэт Нофэ ара зэрыщытар. Нофэрэ Апӏэрэ зы махуэ зэтегуауэу, зы махуэ Зэхуэмыфащэ зэжраӏэу сэ, например, слъэгъуакъым зэи. Дэ махуэ къэс абы дахэсакъым, ауэ дыкъыщыкӏуэкӏэ Апӏэ хуабжьу пщӏэ иӏэу, жиӏэр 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 сыт щыгъуи жиӏэр пхырыкӏыу апхуэдэу псэуа. Нофэ гукъеуэ куэди илъэгъуа, псалъэм папщӏэ, дэлъху бжыгъэ куэд иӏауэ зэрыжиӏэжымкӏэ щыта. Сэ сцӏыхужу и дэлъхуитӏ игъэтӏылъати, ар абы щӏалъхьа нэужькӏэ и унагъуэм къыщигъэзэжкӏэ, ӏэлъэщӏ фӏыцӏэ зытрилъхьэу, хьэмэрэ нэщхъейуэ апхуэдэ дэслъэгъуакъым. Зэуэ махуиблыр текӏауэ, щыгъыныр зэрыщӏахыжым хуэдэу, А и пшынэ цӏыкӏур къищтэнути, пшынэм еуэурэ, еуэурэ жэщ-махуэ щигъэкӏуаи щыӏэщ. Ар жыхуэсӏэр абы диныр имыӏыгъыу, хьэмэрэ и къыдалъхуахэр фӏыуэ имылъагъуу аратэкъым. Езым зэрыжиӏэмкӏэ, дэ ди диным куэдрэ ущыгъуэныр тэрэзу ибжкъым, жиӏэт. Щыгъуэм мыгъуэ къешэ, жиӏэт Нофэ. Си анэ тхьэмыщкӏэми ар жиӏэт. Нобэ сыщымыӏэжмэ, ӏэлъэщӏ фӏыцӏэ зытелмылъхьэ, ар адыгэм яйкъым. Сэдэкъэ фщӏа нэужькӏэ ӏэлъэщӏ зытевмылъхьэж, ари адыгэм яӏэкъым апхуэдэ. Нофэ ахэр идэтэкъым. Езым и ӏыхьлы бжыгъэ щӏилъхьами, мыдей дапщэ зыгуэрэ лӏэныгъэ гуэрэ щыӏами, а зы махуиблым фӏэкӏа щыгъуэну идэтэкъым. Къэкӏуэжти, и щыгъыныр иӏэтыжти, и дэлъхум и къуи, и дэлъху цӏыкӏуи щӏилъхьахэ. Ахэр махуибл зэрыхъуам хуэдэу къэтӏысынути, гъэмахуэмэ садым щӏэтӏысхьэт, щӏымахуэмэ унэм щӏэсу къэмытэджу сыхьэт зытӏукӏэ пшынэ еуэт. Хуабжьу ипэкӏэ плъэт Нофэ. Къыгурыӏуэт абы мис мыпхуэдэ махуэ сэ а и фӏыуэ хэлъари, къызэрыдэ къызэрытпылъари дигу къызэрыкӏыжынухэр. Дахэ, сылӏэмэ, зэи сысщывмыгъэгъупщэ, фигу сыкъэвгъэкӏыж. Сэ сэбэп сызэрыфхуэхъуну, фхэслъхьэну сызыпылъа псори а къанэ щӏэблэхэм зэрахэфлъхьэжыным фыпылъ, фыдаӏуэ, гъуэгу пэж фытету, фи напэр фымыщэжу дунейм фытет, жиӏэу мис ахуэдэхэр, псалъэ ӏэфӏхэр нобэ къыздэсам сигу къокӏыж. Жызори мы жылэм дэ ди ныбжьэгъу дэсхэм псоми яцӏыху абы и ӏэфӏагъыу щытар. Уи гум илъ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Аминат, аракъэ? Къысхуэщӏэжынукъым къызмышыжтэмэ. Апхуэдэ. Нофэ дунейм зэрытемытыжрэ илъэс пщӏы бжыгъэ текӏыжами, зыдэса хьэблэм, зыхэса унагъуэм ноби я гум илъщ. Илъэс къэс майм и 31-м, Нофэ щылӏа махуэм, жьэрымэ ягъэу, ӏэфӏӏуфхэр хьэблэм щагуэш. Псапащӏэу дунейм тета бзылъхугъэм къахилъхьа цӏыхугъэм тету, абы теухуа хъыбархэр я нэгум щӏэту иджы къахуэхъу сабийхэр ягъасэр. Зыщагъэгъупщэкъым Нофэ и уэсятыр.